Arimi ba kaua ndene ya miunda iminene niyo estate farmers ni baciumiritie na guciangura igira wamba bwa kaua buria bwithirite bukioneka gutabarikio buria gugukia. Bakiaria baugite kinya bo ni bamakitue ni wamba bubu, bakiuga athuganirwe ni babatere kujukirwa matagaria ja kiwatho. Ni bagwita na mbere na kuuria niki mataro jaria jekirwe ja kurua na wamba bubu jatikuthingatirwa. Muthuri Muriuki na ripoti iji. Arimi baria barimaa kaua gakaingi, baria baijikene estate farmers, nandi baciumiritie na kuregana na migambo iria ikwirikana ati kaua karia gakuiwa nibo bakujukia. Narua twina mucemanio niuntu bwa kwigua ati arimi ba kaua ba estate ba Meru ibo baiyaa kaua ka Meru. Na batwi tutiamba, batwi aturi arimi. Na batwi aturimaa kaua. Na antu baba ukwona bari aja, ni antu barimite kaua igita riraya, na tutibatana na kaua ka muntu. Batwi twarima kaua getu turetaga aja, gakamirwa, tugeta tukenderua, na guti muntu wa attempt kugura, kujukia kaua ka muntu kana kugura kinya kaua ka muntu. Batwi aturimaga, na kinya antu baria bari guku bonthe ma Meru, ibaiji batwi aturimaga kaua, na ibaiji miunda yetu, na muntu uria ukuthugania gatwite kaua, na atuthingate aja gwa KPCU, tontu nio turetaga kaua getu. Eje one kethira kuri muntu ukurukitie kilos iria aritaga mundene jwawe. Kinya twe twenda kumenya muno, bo kaua kakuiyaiywa. Turi estate owners. Nontu kinya kethira estate owners utibo bareiywa, twingwa itukwenda kumenya bo kaua kakuiyaiywa, na ni atia inakawita. Nontu kaiywa pengine gatikuya KPCU a kinangi mbwa kawita. Twenda kumenya muno kinya twi, turi arimi ba kaua, exactly ni atia kaua gakuiyaiywa, na inakawita kaiywa. Nandi arimi baba ibakuragia nandi atugetaira, kila muntu aria tukonewa, nontu batwi kwira inya abunge betu, ibauga ii estate farmer. Ibauga, beta bagacocea, abunge bakerwa, "Ugaeni ni estate farmer bakuia." Kaya thirikari itigwita utega yona, ina kaua gagwita nontu antu bagatue kugweta estate farmer. Estate farmer, batwi turi arimi. Na ingwitikia uti muri estate farmer uti ika 5 na gwitia. Bakena na thirikari ithwa igitonyera untu bumwe ndene mono, nikenda gutigira uma bunga bukumenyekana uria kaua kau gakuiwa iwa. Ka thirikari yaugire kaua gaikagwe. Gaikagwe gakinya nkunia 10. Niki nontu bugwetera gakinya kira, kethira ti plan. Mwanka kira, baugire thirikari itagia borisi. Ni nontu bugukinyia kaua nkunia 50 mwanka 100 uti borisi bugwita. Ikaria. Kethira buti na mipangirio. Nandi bwathithia, bwathithia, bukathithia, bugacoka bukauga estate farmer. Batwi turi arimi. Thirikari kwi communication iria ciari o, riria mbona antu bakiwa, ko thirikari itikwijukia ndata cia baria baragia kiumia kiu mweri juu junthe ita kuboithia. Bakiuga wamba buu bugeta na mbere, urimbo kwao bukethirwa bukinama, untu uria bwatuma inya kaua kao gatigurwe bwega. Kwou nkuromba mono thirikari yetu, buru kimera gia kaua ikirokirite bwega na twaigua kwenda kurima kaua, na twaigua wiru, ta batwi turi estate farmers, na kinya babangi ba cooperative, nontu turiganiritio amwe nabo. No bamwe na bautu nontu twari noo. Kwigua nandi kinya bo ibaiyiri kaua, ndikarakara nkaigua ugwa nkamenya inya ni kara gakwa nikejiri ruuju. Na kingi tukambiria kuraumiana. Na tukarija mutano ng'ina na ungi. Estate na babangi ba cooperative turi gintu kimwe. Nandi riria tukugerana tukaigua ringi kanyamu kau getire na antu ba estate, tukaigua butwi buthuku mono. Kwou buu tubwithia production ya kaua, nontu mwanka indi arimi bonthe ibacokete kauene. Ya batu estate owners twi kauene fully. Ni antu bakwenda pengine kwia tumantu tungi twa witabura, na itukwenda kinya antu ba society bongwa nabo baunkuma kauene, ikenda production ichingia. Nontu kinya tukauga batu tuthiatwe na ara miundene, na kaua karia tukumba kureta KPCU kana na angi, ukethira ikawitaniria na miunda yetu na kaua kongwa stems iria twinacio mundene. Muthuri Muriuki, Weru Juma, Mutiri jwa Kangangi.